Anjir, balapan H2 kita. Ini R25 ya. Makin siang makin sepi guys. Di belakang nih. Wah, Lamborghini guys, gila. Lamborghini guys, gila guys. Gini nih kalau nggak ngobrol. Ketinggalan satu ini. Udah, dua deh muter lagi. Enggak kan? Wah, masuk. Udah harusnya. Udah sepi padahal. Apa? Udah siang ya guys, udah panas. Udah apa itu guys? Oke guys, jangan lupa di like dan di subscribe. Masih sih makin siang makin banyak nih freestyler. Iya, benda itu ya. Gede banget bannya, kacau sih.
Motor benda 800 cc ya tadi ya. Wah, udah ketinggalan. Wah, Rizky Motovlog guys. Kirain siapa? Langsung ke Ben Hill aja ini. Langsung ke Ben Hill. Ben Hill? Ben Hill nggak? Kita langsung ke Ben Hill aja guys. Ben Hill. Ya. Yeah. Kita mau ke Ben Hill ya guys. Wah, ada polisi banyak banget guys. Wih, wah kacau ini. Mungkin ada acara ya. Kayaknya ada acara. Biasanya kalau ada acara banyak polisi guys. Biasanya nih kalau ada acara tuh kan bener ada acara. Kita digeber. Ayo semuanya maju. Wih, maju semua maju. Maju. Maju semua. Wah, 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 wah. Macet guys. Langsung 0 km di sini ya. Ayo, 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 ayo. Ya guys. Ya, hijau, hijau, ayo hijau. Menggila, makin siang. Wah, goblok ini orang. Nih guys, lumayan tegang jalanan ya, karena banyak yang motong. Tuh, mobil juga. Taksi juga bro, bodoh nih taksi tuh. Woi, motong gila dia. Biar aja kita record dari sini guys.
jam 9. Kita sampai record salah. Pol PP, Pol PP, pengaduan pelanggaran mobil dinas. Wah, nomornya dihapus. Nomornya dihapus sama dia. Nomornya dihapus guys, pelanggaran. Oke guys, kita mau ke base camp di Ben Hill guys. Ini base camp kita semua ada di sini. Buat kalian yang mau join, yang mau gabung, bisa kalian mampir ke sini. Sini aja nih, sini nih. Ya tolong. Ya, kita sudah kembali sudah sampai di base camp di warkop Uda tuh.
Mereka lagi nunggu antrian. Oke, yang belum subscribe jangan lupa di subscribe, di like videonya guys. Kita ngopi lagi di warkop udahnya. Oke guys, ini kita perjalanan balik. Kita pamit dulu ya. Bawa masukin situ dah. Semuanya aku duluan ya. Ya. Terima kasih ya. Udah lah.
jangan lupa di follow dan di subscribe. Kita udah arah balik guys.
baru nih guys, kita bersama lagi di admin motovlog. Harley ini dia kecil banget Harley-nya, keren ya. Kilometer baru 26.000, mantep. Jarang pakai. Bannya matte laser guys, kalian cek aja sendiri harga matte laser. Mantap lah. Nah ini nih motor listrik yang mirip X-Max guys. Mereka Wadison tuh mirip banget sama X-Max generasi pertama guys. Lu lihat tuh, kacau sih tuh Wadison aja. X-Max gen pertama ya kan, kacau sih. Mantap. Oh ya guys, banyak diem ya gua. Bukan banyak diem ya guys. Gua biasa kan ini kamera mati ya. Jadi nge-lag gua. Ya guys, ya kalian dianggurin ya. Maaf guys. Kita bukan nganggurin guys, tapi emang perjalanannya gua nikmatin banget. Perjalanannya luar biasa lah. Tadi ada trouble sedikit motor ini ya, tiba-tiba mati aja. Pas gua cek ternyata kabel biasa